boucher les trous de tes silences. Sortir du crâne plein de mots insensés. Si tu blesses tes enfants par tes mots, faisant le mien en criant sur les toits. Alors tais-toi, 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 tais-toi. Ce que tu dis à tes amis ne les dérange pas. Des coups cruels et des ragots ne les concernant pas. Si tes cris et tes pleurs rassurent tes ennemis, donne des conseils aux autres sans les suivre toi-même. Alors tais-toi, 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 tais-toi. Mais oui, mais si tu ouvres la bouche pour dire quelque chose, en disant la vérité aux gens sans compromis, si tu veux faire du bien par ta parole, aime t'écouter les autres, les rassurer, alors crie-le, crie-le, crie-le. Si tu veux rompre le silence qui pèse sur nous tous, ouvre la bouche pour des mots réalistes. Si tes enfants, tes parents se réconfortent par tes mots, veux faire le bien de tous et qu'on ne comprend pas, alors crie-le, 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 crie-le. Ce que tu dis à tes amis n'est que la vérité. Tes paroles les concernant premiers. Si les mots et tes cris blessent tes ennemis, si ces mots et ces cris donnent du bonheur aux gens, alors crie-le, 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 crie-le. Mais surtout, surtout, ne reste pas indifférent, ne reste pas indifférent, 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 indifférent.